Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña prosesu implementasaun projetu konstrusaun reabilitasaun estrada husi Ponte Kuluhun to'o iha área Becora. Daudaun ne'e la'o hela. Maibé daudaun ne'e mosu dezentendimentu entre governu no mós na'in ba rai, tanba seidauk iha konkordánsia kona-ba presu rai ne'ebé iha. Tanba ne'e ohin akontese dezentendimentu entre governu ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu SEATOU no mós husi na'in ba rai iha parte Ponte Maufelu nian, ne'ebé komunidade seidauk aseita ho presu rai ne'ebé governu define kada metru kuadradu ho presu 40 dolar. Tanba ne'e mosu dezentendimentu entre governu no na'in ba rai ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Becora. Maibé ami hakarak informa ba ita-boot sira katak tuir dadus, levantamentu dadus husi Ministériu Obra Públika servisu hamutuk ho Diresaun Terras Propriedade katak komunidade hamutuk 200 resin maka sai afetadu husi implementasaun projetu alargamentu estrada, no mós alargamentu estrada husi área Kuluhun to'o iha suku Becora nian. Maibé husi númeru ne'e maioria hetan ona aseitasaun no balun konkorda ona hodi hetan prosesu indemnizasaun ka indemnizasaun husi governu. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ho na'in ba rai, no mós husi parte Obras Públikas, no mós husi Sekretáriu Estadu SEATOU, kona-ba dezentendimentu ne'ebé mosu iha área Becora nian. Ya, hanesan agora ita hotu haree katak oras ne'e daudaun mosu dezentendimentu ki'ikoan ida entre parte komunidade afetadu iha suku Becora ninian ho implementadór sira hanesan Obras Públikas nu'udar na'in ba iha projetu ida-ne'e. Dezentendimentu ne'e mai tanba la iha, seidauk iha konkordánsia liga ho montante husi rai ne'e rasik, folin rai ne'e rasik. Tanba tuir proposta ne'ebé mak ami asesu katak sira hakarak fó valór 40 dólar por metro quadrado. Entaun komunidade rejeita ho valór ida-ne'e. No mós seidauk iha termu aseitasaun, no mós seidauk iha, pelumenus hanesan valór ida ne'ebé mak kondiz ho situasaun atuál. Ne'e seidauk iha konkordánsia entre parte rua ne'e hotu. Tanba ne'e mak rai-na'in la'ós impede prosesu dezenvolvimentu, maibé rai-na'in hanoin dehan katak se karik seidauk rezolve, entaun prosesu ida-ne'e neste momentu suspende tiha lai. Depois rezolve tiha lai, ita iha ona konkordánsia ruma, iha ona termu aseitasaun, ohin kedas bele implementa. Tanba ita estuda tiha ona esperiénsia, altura ne'ebá iha kedas desde janeiru, parte ekipa kompostu husi MOP, Terras Propriedade, no SEATOU, mai informa ba iha komunidade, liga ho implementasaun projetu ida-ne'e. No sira fó prazu ba ami 30 dias atu rezolve. Maibé depois demora, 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 mosu dezentendimentu barbarak iha fatin hotu-hotu, to'o agora de'it sira seidauk rezolve. Ohin mak sira foin hakfodak atu husu fila fali informasaun, no husu atu halo negosiasaun. Ida-ne'e mak ami sente hanesan xoke tebes ba ami. Tanba nusá mak durante tempu naruk ne'e la konsege rezolve ona. Entaun husik de'it. Wainhira ona iha ezijénsia ruma, sira mai sasuru de'it, depois la fó informasaun ba ami dehan katak ohin loron, sá oras, sá data, atu implementa projetu ida-ne'e. Ami hanoin hanesan buat ne'e hanesan presaun ida mai ami. Depois parte seguransa sira mós mai hotu. Ami hatene katak sira-nia papél atu mai halo prevensaun atu labele iha mosu krime. Maibé situasaun ida-ne'e mós hanesan fó presaun ida ba iha ami komunidade tanba ami sente katak, ai, imi mak atu mai foti tiha ami-nia rai. Agora daudaun ami bele ko'alia kasar dehan katak mai hadau rai de'it. No ami konsidera ne'e hanesan aktu krime. Tanba ami seidauk konkorda buat ruma, derrepente imi mai ho mákina boboot, sasán, depois ho be ema sira ne'ebé mak ami la koñese, mai derrepente, kuandu mosu problema, oinsá? Depois, ujung-ujung dehan, povu mak sala, povu mak lakohi kontribui ba iha dezenvolvimentu, mas ha'u hanoin ida-ne'e la loos ida. Primeiru, ami hakarak mak ne'e atu la la'o prosesu sira ida be, buat ida bolu dehan espropriasaun ne'e, tenke tuir lei ida-ne'e duni. Tanba Estadu mak hakarak, governu ida-ne'e mak hakarak atu foti rai privadu ba iha interese públiku nian. Entaun atu aplika buat sira-ne'e nia lala'ok ne'e tenke kumpre lei ne'e duni, lei númeru 8/2017. Agora, ko'alia kona-ba valór rai, tanba sá mak to'o agora ita seidauk iha valór fiksu kona-ba termina rai ne'e, tanba valór rai ne'e nia la hanesan sasán eletróniku ida ne'ebé mak kada tinan wainhira iha produsaun foun, valór tun. Mas rai ne'e, kada tinan, kada tinan ne'e sempre folin sa'e nafatin. Agora mak ami atu hatete dehan katak kuandu 40 dólar proposta mai husi governu nian, yang jelas ami la konkorda. Agora oinsá para ita atu buka solusaun, atu oinsá buka dalan dehan katak atu termina kona-ba valór rai, ha'u hanoin lei ne'e ko'alia klaru tiha ona. Atu ko'alia kona-ba folin rai ne'e tenke haree ba saida. Haree ba valór ekonómiku husi rai ne'e rasik, haree husi estatutu rai ne'e rasik, rai ne'e tama iha kategoria ida ne'ebé, ne'e kelas 1 ka, ne'e estrada públiku, ne'e besik iha asesu ba iha be fatin públiku sira ka, buat sira ne'e mós tenke sai sasukat ida. Entaun, husi ida-ne'e mak ohin entre ami ho parte autoridade sira deside katak husi ami sei hato'o, ami hato'o ami-nia proposta rasik, liga ho kontajen saida mak be ami komunidade sei deside hamutuk, no mós sei hato'o ba iha parte relevante. Maibé se karik Mais ou menus hira, hira? Kona-ba ida-ne'e ami seidauk deside, tanba ami sei husu mós informasaun, esperiénsia husi notariadu sira, wainhira sira selebra kontratu kompra i venda ne'e, folin razoavel hira. Agora ha'u hakarak atu foti de'it ezemplu, rai Metinaro, hanesan ohin komunidade sira sosa rai iha ne'ebá, metru kuadradu ne'e 200 dólar, ne'e iha Metinaro. Agora ita kompara fila fali Dili laran ne'e nusá. Agora rezolusaun ne'ebé sira hakarak aplika ne'e rezolusaun ba aeroportu. Agora aeroportu ne'ebá ne'e, nia la'ós iha estrada públiku hanesan ami-nian. Ha'u hanoin ne'e 40 dólar labele. Depois mak ne'e, iha lei ne'e rasik mós ko'alia. Se karik komunidade la konkorda ho be folin rai refere, tanba iha razaun ne'e katak sira rai mós ki'ikoan de'it. Entaun, sira bele husu atu hetan espropriasaun totál. Ou sira bele husu atu Estadu, ami lakohi simu osan indemnizasaun ka kompensasaun, ami hakarak rai troka rai. Ha'u hanoin, ida-ne'e mak ami presiza informasaun klaru. Atu oinsá parte governu bele hatene situasaun husi kada komunidade ne'e la hanesan. Tanba barak afeta rai lubuk boot ida. Entaun falta de'it rai uitoan. Sira labele husik atu hela iha rai pedasu hanesan ne'e. Entaun alternativa saida mak lei ne'e obriga atu governu tenke halo tuir. Tanba ne'e mak ami hanoin dehan katak la'o tuir tenke bazeia ba iha rekizitus legál ne'ebé mak lei ne'e rasik iha ona. Ho dezentendimentu ne'ebé ohin mosu ne'e karik husi parte ita-boot sira prepara petisaun ruma atu hato'o ba governu, ka karta formál ruma nune'e governu bele konsidera ita-boot sira preokupasaun. Prosesu lubuk boot ida ne'ebé mak ami rasik mós hato'o ona ba iha tribunál, rejistu ona iha tribunál, no agora la'o hela. Agora, parte ida-ne'e mak ami ohin hato'o dehan katak se karik la iha solusaun, mak Konsellu Ministru tenke deklara utilidade públiku ba iha rai ne'ebé mak afeta ba iha projetu alargamentu estrada. Maibé kuandu la iha solusaun entre parte rua ne'e hotu, entre governu ho komunidade, dalan ikus mak ita tenke rezolve iha tribunál, husik tribunál mak halo kalkula atu termina kona-ba folin ne'ebé adekuadu ba iha rai metru kuadradu ne'e. Mais ou menus tuir lista, tá, hanesan ohin iha diskusaun ne'ebé akontese ne'e. Husi parte sira seluk ne'e, governu konsege halo despeju administrativu, maibé falta de'it husi ponte Maufelu to'o iha Madre Canossa ne'e. Mais ou menus uma-kain hira maka to'o agora seidauk konkorda ho presu ne'ebé governu estabelese ne'e? Kona-ba ida-ne'e, ha'u hanoin agora daudaun komunidade lubuk boot ida mak iha ne'e hotu, ha'u hanoin ita-boot sira bele hatene kalkula rasik de'it kona-ba komunidade uma-kain hira mak la konkorda. Maibé iha ne'e ne'ebé mak be ami prepara hela karta hamutuk komunidade 12 ne'ebé mak identifika ona rai privadu, mak sei hato'o proposta, la'ós proposta, maibé hakerek reklamasaun ba iha Terras Propriedade, tanba informasaun ne'ebé ami hetan, proposta 40 dólar ne'e mai husi Terras Propriedade. Sira mak halo negósiu ona ho ami, no ami la konkorda ho valór ida-ne'e, ami sei halo reklamasaun hasoru valór ida-ne'e. Di'ak, kona-ba dezentendimentu ne'ebé mai husi ita-nia maluk afetadu sira, liuliu liga ba espropriasaun rai privadu. Entaun, projetu konstrusaun komesa la'o, komu ke iha trosu, iha espasu balu presiza, parte governu, Obras Públikas presiza atu halo demolizasaun, tanba la konsege halo demolizasaun, tanba afetadu sira presiza atu hatene loloos lai kustu ba rai privadu sira ne'ebé ke iha suku Becora nian. Tanba ne'e mak ami ohin marka enkontru ho komunidade afetadu sira, ami koko aproxima ho sira, liña koordenasaun, liña komunikasaun ne'ebé ke ho sira la'o di'ak tebes. Ami, opiniaun, sujestaun ne'ebé ke mai husi sira, ami sei hato'o ba iha superiór sira. Para oinsá desizaun ne'e mai husi nivel altu sira mak sei deside, hodi bele kontinua servisu ne'e bele la'o di'ak. Ko'alia kona-ba implementasaun projetu estrada husi área Kuluhun to'o Becora. Antes ne'e ita-boot sira iha ona dadus, verifikasaun dadus totál komunidade hira maka to'o oras ne'e ita-boot sira konsege rezolvidu no hira, falta hira maka to'o agora seidauk konsege rezolve tanba kestaun presu, sira la konkorda presu. Kona-ba kestaun asuntu sosiál ne'ebé ba projetu alargamentu estrada ne'e nian, maioria ema hotu-hotu, afetadu hotu-hotu, komunidade hotu-hotu, parte Becora, husi Kuluhun sa'e to'o mai Becora, maioria koopera, i balu ne'ebé ke hotu-hotu koopera, koopera, só ke sira hakarak loloos de'it mak presu rai ne'e nian, para husi parte governu tenke define presu ba sira, para sira bele oferese sira-nia espropriasaun sira-ne'e para hodi bele implementa servisu ne'e ba oin. Tuir ita-boot sira-nia dadus, mais ou menus hira mak to'o agora seidauk konkorda ho presu ne'ebé governu estabelese? Dadus ne'ebé ke husi inísiu ekipa konjunta interministeriais ami halo levantamentu dadus, liuliu ba levantamentu dadus kadastru, dadus sira-ne'e parte terras propriedade, husi diresaun nasionál ou munisípiu Dili nian, ela agora daudaun elabora hotu ona, depois sei identifika loloos de'it rai ida ne'ebé mak rai privadu, ida ne'ebé mak hanesan domíniu públiku Estadu ninian, sira sei define hotu tiha, depois ida ne'ebé mak privadu, sira sei hato'o mai ami, depois ami sei halo publikasaun ba afetadu sira-ne'e, para hodi hatene ninia rai, ninia planta, ninia espropriasaun privadu sira ne'ebé ke iha. Mais ou menus totál dadus hira, husi dadus levantamentu dadus ne'ebé ita-boot sira servisu hamutuk ho Terras levanta ona antes. Tanba ne'e mak balun konkorda ona no balun seidauk konkorda. Kona-ba dadus ne'ebé ke ekipa halo levantamentu dadus ne'e husi Becora nian, por volta 200 e tal afetadus, maibé parte Terras presiza identifika loloos lai rai ida ne'ebé mak rai privadu, rai ne'ebé mak rai eransa, ida-ne'e mak foin ami bele publika fila fali dadus sira ne'ebé ke konsidera hanesan rai privadu. Sira seluk ne'ebé daudaun ne'e aseita ona no koopera ona ho ita-boot sira hodi halo ona, muda ona sira-nia fatin despeju karik sira-ne'e hetan ona pagamentu ka oinsá? Kona-ba pagamentu indemnizasaun, maioria Obras Públikas halo hotu ona pagamentu, oras ne'e daudaun afetadu sira hetan ona sira-nia direitu indemnizasaun. I iha balu uma-kain, por volta 10 e tal, ida 10, afetadu 10 KK mak sei iha hela prosesu termu aseitasaun. I inklui mós reklamasaun, balu halo reklamasaun, i balu halo ona termu aseitasaun, kontinua bele halo pagamentu nafatin. I mai parte governu sei buka dalan para atu rezolve lai problema rai nian. Reklamasaun mosu ne'e tanba karik la konkorda ho presu ne'e ka? Sin, reklamasaun ne'e mosu tanba la konkorda ho presu ne'ebé ke governu halo publikasaun ba sira. Kada 40 dólar para kada metru kuadradu. Kona-ba rai, depois be ami sei parte Terras sei haree didi'ak fila fali, ou liña ministeriál sei tuur hamutuk para ko'alia asuntu rai. Ho problema ki'ik ne'ebé mosu ohin. Saida maka ita-boot sira sei relata ba governu, nune'e bele konsidera sira-nia preokupasaun ho presu rai, katak sira la konkorda ho presu 40, maibé sira ninia hakarak ne'e bele 1000 ba leten. Opiniaun sira ne'ebé ke mai husi komunidade afetadu sira, ami anota. I depois ami sei hato'o, ami halo minuta ida, ami sei hato'o ba iha superiór sira para hodi bele foti desizaun kona-ba ida-ne'e. Obrigadu. Impedimentu ida ohin ne'e tanba informasaun durante ne'e sira la asesu ba iha Obras Públikas. Iha rekord. Dadus sira-ne'e prontu tiha ona iha ne'ebá. Ita hanesan afetadu ba alargamentu estrada, ita obrigasaun para bá atu haree iha ne'ebá. Para hodi hatene, kuandu ita la kontente ho presu ka ho buat ruma iha ne'ebá, bele halo kontestasaun ba Estadu, governu, para bele haree fali. Maibé desizaun governu nian, ho rezolusaun ne'ebé maka ba territóriu tomak ka, ou ba sidade Dili, ne'ebé mak ita rezolve, husi kedas Dom Aleixo, mai iha Vera Cruz, to'o agora tama iha Cristo Rei ne'e, rezolusaun ne'e ida de'it. Ne'e husi Obras Públikas, Terras, liuliu iha Terras mak hatene situasaun. Agora, hanesan Sekretáriu Estadu setór, ita mai ne'e atu ajuda servisu ne'e labele iha impedimentu. Ida-ne'e mak ita halo servisu. Mas ohin komu mosu impedimentu, porque sira ladún hatene informasaun, ou la bá asesu informasaun iha Diresaun Nasionál Edifikasaun Obras Públikas nia rai kotuk, tanba ne'e mak ohin mosu dezentendimentu. Dezentendimentu ne'ebé mosu entre governu no mós parte rai-na'in. Karik ida-ne'e sei adia lai ka oinsá atu kontinua halo despeju administrativu? Karik hein lai akordu ruma sai entre governu ho na'in ba rai hotu maka sei kontinua halo despeju ba sira ka oinsá? Ha'u hanoin, sira rai-na'in, ne'e iha diretór DG Terras ho DG Obras Públikas ne'e hela ona. Sira halo hela negosiasaun, ohin bá halo tiha negosiasaun, lokraik ne'e halo hela ona. Sira konkorda ona para atu hasoru malu, para depois iha loron aban, hanesan ne'e, buka tempu para sira bele ko'alia, para ita bele halo servisu. Halo servisu ba ema hotu-hotu. Hotu ba Estadu ne'e halo ba ema hotu-hotu. La'ós halo ba privadu. Ne'ebé hotu-hotu tenke koopera. Hanesan membru governu, wainhira hasoru situasaun sira hanesan ne'e, liga ho presu ne'ebé sira la konkorda, karik hafoin ho akontesimentu ida-ne'e, hanesan membru governu karik sei informa situasaun ne'e ba ita-boot nia superiór nune'e bele hola desizaun ida ne'ebé bele, ema dehan bele fó win-win solution entre na'in ba rai no mós husi parte Estadu ka governu rasik. Ha'u hanoin orsida aban ha'u tenke relata ba ha'u-nia ministru estatál, depois ministru Obras Públikas, ministru Justisa, para depois liuliu Terras, para tuur hamutuk, para halo, buka solusaun ida ba situasaun ida-ne'e, para labele mosu fali dezentendimentu entre ekipa téknika sira terrenu, ho fali rai-na'in, ka uma-na'in, kintál-na'in, ka, ou liuliu hasoru fali ekipa SEAPOL sira iha terrenu, ne'e labele. Ne'ebé ha'u sei relata, para depois nivel altu mak sei foti desizaun ba. Ho situasaun ne'ebé ohin mosu ne'e, karik hanesan Sekretáriu Estadu ne'ebé lidera ekipa ba prosesu despeju administrativu ne'e, karik sei fó orientasaun atu provizóriu hapara lai prosesu despeju administrativu ba komunidade sira ne'ebé to'o agora seidauk konkorda ho presu rai ne'ebé iha. Ida-ne'e orsida ohin iha ona diálogu entre Diresaun Terras nian, Ministériu Justisa nian, DG ne'e ho Obras Públikas, ohin lokraik ne'e ita la book. Mas aban sira tenke bá ko'alia hamutuk para depois semana oin ne'e ita buka dalan para tenke halo servisu ne'e ho didi'ak, ho kalma, ho vontade ida ke la hanoin saida ba ema seluk. Ita hotu-hotu tenke fó hanoin ba malu para servisu ne'e tenke la'o. Husi parte área Becora nian ne'e, mais ou menus falta fatin hira maka daudaun ne'e seidauk konkorda ho presu ne'ebé governu. Karik falta de'it fatin ida ne'ebé husi parte Ponte Maufelu to'o iha Madre Canossa nian ka sei iha mós fatin sira seluk? Ita haree, ohin ne'e ita mai husi parte liman, ita-nia liman loos ne'ebá, husi uma fatin rua ne'e mak ohin sei mosu problema, halo hela impedimentu be labele la'o. Agora sira seluk lae, sira seluk ne'e koopera ona, i só iha andár iha kraik ne'ebá mak presiza para sira atu tesi. Maibé ita fó ona tempu tiha kuaze atu tama ona tinan, sira hakaas an para bele book ona. Tuir padraun ne'ebé maka husi Obras Públikas fó ona para ita bele halo servisu. Entaun, maioria komunidade aseita? Maioria aseita. Balu nian rekening osan tama tiha ona. Ne'e mak balu danook hela ne'e. Ita la'ós de'it esta governu la selu lai. Tarde mas governu selu, Estadu ne'e selu. Estadu la hadau de'it povu nia rai. Estadu uza nia meius oioin para tenke halo hanesan para tenke selu Estadu, povu ki'ik ninia rikusoin sira ne'ebé mak Estadu presiza atu foti. Maibé hanesan sidadaun di'ak tenke koopera tanba Estadu presiza rai, presiza dezenvolvimentu, ita tenke koopera. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak prosesu reabilitasaun ka konstrusaun estrada husi área Kuluhun to'o Becora daudaun ne'e la'o hela, ne'ebé implementa husi kompañia Montana Diak no mós kompañia Meteor Unip LDA. Husi dadus ne'ebé ami asesu husi Ministériu Obra Públika katak projetu estrada husi Ponte Kuluhun to'o iha Madre Canossa nian, ne'e implementa husi kompañia Montana Diak ho valór orsamentu millaun 3.420.141,51. Projetu ne'e ho nia durasaun tempu ba implementasaun hamutuk fulan 12, ne'ebé hetan ona asina kontratu ho governu hahú iha loron 13 fulan Outubru tinan 2025 liubá, ho nia naruk kilómetru 1 liu metru 500 resin. Enkuantu husi parte Madre Canosa nian to'o iha terminál Becora sei implementa husi kompañia Meteor Unipessoal LDA, ho nia valór orsamentu hamutuk millaun 3.589.442,65, ho nia durasaun tempu fulan 12 ba implementasaun, ne'ebé projetu ne'e asina kontratu ho governu iha loron 8 fulan Outubru tinan 2025. Ita espera katak implementasaun projetu ne'e sei la'o di'ak liután, nune'e bele evita mosu engarrafamentu ne'ebé durante ne'e akontese iha kapitál Dili. Ha'u Agapito dos Santos no Francisco Soni ba Tatoli. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.